Chinaakol, at Qaawa', ut chawuxtaana wu. Li woq junelik nawank sa' tiikil rub'el. Jo'kan naq sa' li xnimal ru ch'utam tink'e xloq'al li Qaawa'. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Chiwanq taxaq eerik'in li simaatan ut li tuqtuukil usilal nachalk rik'in li Dios qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist. Ex was wiitz'in, ma sa leech'ool. Sa' xch'oolejil cho'q eere li wankex arin, li wiib' oxib' li neke'tz'aqonk chiru li hoonal a'in, chiru li q'oqyink a'in sa' li Santil Miix. Ut jo'kan ajwi' nink'e jun nimal ru xsahil ch'oolejil cho'q reheb' li cho'q rehex li wankex sa' li li junkab'al, li wankex li neke'rochb'eeni qe anaqwan sa' xk'ab'a' li kax. Ut jo'kan ajwi' li wankex li wankeb' li neke'ab'ink sa' xk'ab'a' li li Radio Stereo Gerardi, radio li puktesib'aal aatin li qadiócesis re Verapaz. Sa' xch'oolejil cho'q eere. Anaqwan sa' li qach'ool yooko chi xkawresinkil qib' chi tz'aqonk sa' li Santil Miix, chi rab'inkil ajwi' li raatin li Qaawa' Dios sa' li ka'k'aal kutan a'in. Tootijok chirixeb' li qakomon li xe'xpatz' li qatz'aamahom sa' xb'antioxinkil li xyu'am Qawa' Rudy Alexander Chenchok ut jo'kan ajwi' li xna' xyuwa' Vicente Chenkal ut Marta Isabel Chok'ak. Jo'kan ajwi' sa' xk'ab'a' li xyu'am kana' Rosalía Kaal Bol, Cristina We Kaal, Osarlo Kaal We, Ofelia Kaal We, jo'kan ajwi' sa' xk'ab'a' li junkab'al Ixkot Ak, sa' xk'ab'a' li xkawilal kana' Margarita Bol, jo'kan ajwi' sa' xk'ab'a' li xkawilal Qawa' Alberto Martínez Ixkol. Jo'kan ajwi' tootijok chirixeb' li qakomon kamenaqeb', chixjunil li tuqtuukil usilal li Qaawa' Dios, Eulalia Chun ut Federico Kaal Chun, chixjunil sa' li xloq'al li Qaawa' Dios. Anaqwan re xkawresinkil rib' chixnimk'ehinkil li Santil Miix a'in loq'laj maa'ej a'in, taqaxooto ex inkomon chi sa' li qach'ool li kamaak chiru li Qana' Yuwa' Dios. Makinin xoto linma chiru ninimakwal Dios okwi chiru la eseswat switzin. Nakshin makochin kaoshin makochin kwatishin makochin manuel okwishin. Lini makwa Dios chirushta na shako chishkuchi satakamang o choshkam tashak sali hunelik juam. Tihoko. At Qaawa' Dios, laa'at xataqla xxaqob'resinkil ru li qajunxaqalil re xk'irtasinkil li qach'ool. Choo'aatenq'a taxaq xq'axb'aleb' ru li maak ut li qajom, a'anaq ta xk'anjelankil ru laataqlahom chi rahok. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist laawalal li yo'yo ut na'awab'ejink aawochb'een sa' xjunajil li Santil Musiq'ej ut a'an Dios junelik, junq'e junq'e kutan. Li raatin li Dios tz'iib'anb'il li hu xprofeta Daniel. Sa'eb' li kutan a'an kixxooto li qamaak chiru li Qaawa' lin Dios ut kixye: At Qaawa', at Nimajwal Dios nim aawankil. Laa'at junelik nakapaab' la sumwank ut nakak'ut naq xaqxo laarahom rik'ineb' li neke'rahok aawe ut neke'xpaab'ank laachaq'rab'. Xoomaakob'k ink'a' us xoowank ut xqab'aanu la maa'usilal. Qaq'etq'eti qib' chawu naq q'axtesenk chirix li qach'ool laachaq'rab' ut laataqlahom. Ink'a' xoo'ab'ink chiruheb' li propeet, laak'anjeleb' chawu li xe'aatinak sa' laak'ab'a' eb' li awab'ej, eb' laj k'amol qab'e, eb' li qaxe' qatoon jo'wi' chixjunil li tenamit. At Qaawa', aawe li tiikilal ut qe laa'o li xutaan li anaqwan ut junelik. Xutaanal wanko laa'o laj Judá, eb' li wankeb' Jerusalén ut chixjunileb' laj Israel. Ut eb' li wankeb' chinach'ut eb' li wanqatqeb' chinaq sa'eb' li tenamit xatxacha'ib' wi' xb'aan naq xe'q'etok aawu. At Qaawa', numtaaq li xutaan sa' qab'een xb'aaneb' li awab'ej, eb' laj k'amol qab'e jo' ajwi' sa' xb'eeneb' li qaxe' qatoon xb'aan naq xqaq'et laachaq'rab'. At Qaawa', at qaYos, laa'at uxtaanaq ut naqatoq'ob'a aawu, us ta q'etq'eti qib' chawu ut ink'a' xqaj rab'inkil laawaatin, chi moko xqapaab' laachaq'rab' yeeb'il chaq qe xb'aaneb' li propeet, laak'anjeleb' chawu. Raatin li Dios. At Qaawa', ink'a' taxaq choohaak'e sa' tojb'amaak rik'in li jo'ch'inal xqab'aanu. Ink'a' taxaq chijultiko'q aawe sa' xmaakeb' li qaxe' qatoon, xb'aan naq xnimal laarahom seeb'a chaq aawib' chi qatenq'ankil, q'axal ra wanko ink'a' chik naqakuy. At Qaawa', ink'a' taxaq choohaak'e sa' tojb'amaak rik'in li jo'ch'inal xqab'aanu. At Qaawa', at aj Kolol qe, choohaatenq'a taxaq sa' xk'ab'a' li xnimal aaloq'al, choohaakol taxaq, chakuy chasach ta qamaak sa' xk'ab'a' laawankilal ut laatiikilal. At Qaawa', ink'a' taxaq choohaak'e sa' tojb'amaak rik'in li jo'ch'inal xqab'aanu. Chiwulaq ta aawik'in li xyaab' xkuxeb' li wankeb' sa' tz'alam, rik'in xwankil laatel, chakoleb' taxaq li ak teneb'anb'il kamk sa' xb'eeneb'. At Qaawa', ink'a' taxaq choohaak'e sa' tojb'amaak rik'in li jo'ch'inal xqab'aanu. Ut laa'o laatenamit, laakarneer li nakab'eres laa'at, tooyo'oxinq chawu chi junelik ut qapuktesi resil li xnimal aaloq'al junq'e junq'e kutan. At Qaawa', ink'a' taxaq choohaak'e sa' tojb'amaak rik'in li jo'ch'inal xqab'aanu. At Qaawa' Jesukriist. At Qaawa', laawaatin a'an musiq'ej ut yu'am. Aawik'in wank li aatin li nak'ehok junelik yu'am. Ninloq'an chi junelik, at Qaawa' Jesukriist. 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 Erikinak taxaq li Qaawa' Dios. Li chaab'il esilal li Qaawa' Jesucristo tz'iib'anb'il xb'aan San Lucas. San Lucas capítulo 6 del verso 36 al 38. Sa'eb' li kutan a'an li Jesus kixye reheb' li tzolom, ak uxtaanaqex jo'naq ak uxtaan leeyuwa', mexraqok aatin ut ink'a' taaraqmanq aatin sa' eeb'en. Mexke'ok sa' tokb'amaak ut ink'a' texke'ek sa' tokb'amaak. Chexkuyuq maak ut teekuymaq eemaak. Chexke'ok ut taak'eemaq eere jun chaab'il b'isok, saksok, xikb'ilaq, b'uyb'ut taak'ehe'q eere. Xb'aan naq rik'in li b'isleb' nekexb'isok wi', texb'ise'q ajwi' laa'ex. Ex kana' ex Qaawa', ex was wiitz'in a'an a'in, raatin li Qaawa'. Toohilanq. Yooko chixnimke'inkil li kaakal kutan, Cuaresma, ak yo chikan sa' li xkab' xamaan re li hoonal a'in. Ut ex inkomon li xamaan a'in re li kaakal kutan li yooko xnimke'inkil anaqwan, natiklaak rik'in rilb'al lix kach'ab'al li Dios, li tz'aqal xkach'ab'al li Qaawa' Dios, ut lix nimal ruxtaan xb'aan naq a'an tz'aqal li uxtaanal, tz'aqal li rahok, ut li tuulanil cho'q reheb' chixjunileb' li poyanam. Ut jwal wi'chik cho'q reheb' li neke'xnaw xkub'sinkileb' rib' chiru lix majelal ut eb' lix maak jo' li profeet Daniel xkil sa' li xb'een raqal. Lix nimal ruxtaan ut lix rahom nawulak toj reetal nawulak li tz'aqlojik ru rik'in lix taqlankil chaq li ralal junaq chirib'il a' li Qaawa' Jesus, a' li kixk'ut lix rahom rik'in lix q'axtesinkil lix yu'am sa' qak'ab'a' laa'o. Li Jesus kixk'ut lix chamal ruxtaan li Yuwa'b'ej rik'in lix yehom ut xb'aanuhom, con obras y con palabras. Y eso es lo que se llama coherencia, congruencia de vida. Xyu'aminkil li tiikilal. A'an li Qaawa' Jesus. Li Jesus kixk'ut li xchamal ruxtaan li Yuwa'b'ej rik'in lix yehom ut xb'aanuhom, a' li kixk'e chi kutankil rik'in uxtaanank, rik'in kirtasink, rik'in k'ehok oxb'enihom cho'q reheb' li poyanam neke'nach'ok rik'in. Dando ánimo, dando esperanza a todos los que cruzaban por su camino. Ex was wiitz'in, laa'o ajwi' rajlal naqayu'ami li uxtaanal a'in xb'aan naq a'an ink'a' natz'ilok ix, ink'a' naraqok aatin chiqix, nokoxk'e b'an chi wank sa' achab'anb'il, nakoxra li chi maak'a' naxpatz' toj reeqaj. Laa'o chiqajunilo b'oqb'ilo xkanab'ankil qib' chi tiikob'resiik ru li qayu'am xb'aan ruxtaan li Qaawa' Jesus re xyu'aminkil sa' tiikilal ut re ajwi' wank jo' eetalil ut sacrament re li choxahil simaatanan. Que eso es bonito, chaab'il. Ser ese sacramento de amor, de compasión, de misericordia. Digo sacramento porque sacramento es un signo. Maravilloso fuera, ¿verdad?, que viviéramos como este signo siempre transmitiendo, emitiendo rayos de amor, de misericordia, de cariño. B'oqb'ilo xyu'aminkil li xyu'am, jo' tz'aqal kixyu'ami a'an, rik'in xkaqtesinkil qib' chi maak'a' ramleb' chiqu, rik'in uxtaanaq ut chi maak'a' xkajkamunkil, ilok sa' tiikilal ut chi saqob'resinkil, chi ink'a' totz'ilok ix, chi moko tooraqoq aatin chirixeb' li qas qiitz'in. Tenemos que aprender a vivir sin juzgar a las personas. Pero ¿cómo cuesta? Sin condenar a nadie. Pero ¿cómo cuesta? Ese cuaresma hay que pedir esa gracia. Li Jesus natzitzachiku ixyu'aminkil li tiikilal. Ink'a' naru naq taqapatz' ruxtaanankil qu xb'aan li Jesus wi laa'o ink'a' nokoruhak chi uxtaanak u jo' a'an. Laa'o tooruhaq chi uxtaanak u jo' li Jesus, ab'an wi junelik toowanq sa' sumwank rik'in a'an, jo'kan naq aajel ru xkanab'ankil qib' chi oksiik sa' lix rahom, re naq taanumtaaq sa' rahom cho'q reheb' li qas qiitz'in. Insertarnos en este amor de Dios, llenarnos de amor de Dios, para poder también llenar a los hermanos de este amor, de este cariño. Nadie da lo que no tiene. Ka'ajwi' chi jo'kan, ka'kulub'a bisek, rik'in li bisleb' alita kulaka, wi rak chiku to bisek lao. Lo dice bien bonito la palabra de Dios en esta noche. Xb'aan naq rik'in li bisleb nekexb'isok wi', texb'isek ajwi' laa'ex. Wi kayu'ami chixjunil a'in sa' qasutam, sa' li qawanjik, taachaab'ilo'q xb'aan naq laa'in chaab'il wankin. Si obramos así, nuestro entorno será un poco mejor, porque yo, el Señor, ¿verdad? Porque yo soy mejor y porque también invito a los demás a ser mejores. Cada uno da la abundancia de su corazón. Li junjunq naxwotz li b'arwan nanumtaak sa' xch'ool. Li Papa Francisco naxye naq li xraab'aleb' li xik' neke'ilok qe, a' li neke'k'ehok qe sa' rahilal ut sa' raaxiik', jwal kaw rib', chanchan tawi' naq maawa' jun chaab'il k'a'uxl, chi moko jun ta chaab'il k'anjelahom chiru li ruuchich'och' a'in. Ab'an a'an li b'e kixb'eeni li Qaawa' Jesus toj reetal kikeechani li ruxtaan koxb'ilomob'resi wi'. Ninkanab' cho'q eere li na'leb' a'in. Li sahil ch'oolej moko sa' ruuchich'och' ta nachalk. Li junjunq b'an nayoob'tesink re naq nujenaq rik'in rahom, rik'in tenq'ank, rik'in chaab'il ch'oolej ut uxtaanal. Xb'enwa taatiklaaq rik'in li junjunq chi poyanam re xk'osb'al moqon rik'ineb' li qas qiitz'in. La felicidad no viene del mundo, la crea cada uno cuando vibra en amor, en misericordia, en compasión, en solidaridad, en generosidad, con uno mismo primero y luego también con las demás personas. Sigo deseando después un feliz tiempo de Cuaresma y que sea un tiempo de gracia para nosotros, un tiempo para volver al Señor, para convertirnos, jalomaq eek'a'uxl ut paab'omaq sa' li chaab'il esilal. B'antiox xineerab'i komon. Tijonkex xwaswisi renaka emaekain likwe jokwile rech kulak tashak chiru imakwal Dios chukwabej. Chakulta shak kunala cho likatsamaomat kakwa ut choaten katashak chikwaka chiachabambila chiru lialeka kwan salir chochain alibok bilo chishkangelangiru la Laloklak muqmuukil kialain. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucrist. Eerik'inak taxaq li Qaawa' Dios. Qaawaklesihaq qach'ool. Yoxinko chiru li Qaawa'. Relik chi yaal naq aak'ulub'al Qaawa' naq laa'o tub'anchoxink tolokoni chawo chawo a'an li kak'anjel naqataw qakolb'al a'an li tento sa' qab'een kelakb'ak at nimaqwal junelik Dios xb'aan naq xakojoba chiruheb' laawalal aak'ajol sa' xk'ab'a' xnimal aakuxtaan li xkehil aakusilal re naq te'xak'ob'resi rib' laawalal aak'ajol rik'in li xcholeb' ut xk'a'uxleb' te'xkanab' k'a'ru maak'a' xloq'aleb' ut xk'ulub' re naq te'wanqo'q sa' xb'een li ruuchich'och' kama' ajwi' sa' li junelik yu'am. Jo'kan b'i' Qaawa' naqanima ru laaloq'al ut koxb'eeneb' li ángel, koxb'eeneb' li sant, tatkasumb'icha chi jo'ka'in. Santa, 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 Akweli la qaniwankilal, Akwela tiruchich'och'il Qaawa', Hosanna, Hosanna. Lahat sa kakare, Pusa kakwila, chuchang tingin akakwa, Hosanna, Hosanna. Lahat sa kakare. Relik chi yaal naq santalat Qaawa' laat li xk'uleb'aal chixjunil li santilal chaw taxaq laamusik re santob'resinkil gochumain re naq tajarochoqe chixjun xakalil ixkikal li Qaawa' Jesucrist. A'an ajwi' sa' li ko'kinain naq kixk'axil rib' chi rahob'tesink li xk'ulub'al xol xk'ulb'al kixchap li wa chuchink chawu kixjachi kixk'e reheb' li tzolom ut kixye k'ulumaq ut wa'omaq chejunil a'in a'an a'in linjun xakalil li taaq'axtesiiq sa' eek'ab'a'. At Jesus ralal Qaawa' Dios sa' qayang wangkatanakwan awikin toxikat Jesus lakwatin naxkekajuan. Jo'kan ajwi' chirix li wa kixchap li sello chinwichik chawu kixk'e reheb' li tzolom ut kixye k'ulumaq ut uk'umaq chejunilex xb'aan naq a'an a'in sekil inkikel linkik'e re ak sumwank tawe'k sa' k'ab'a' sa' xk'ab'a' chixjunil li poyanam re xkuyb'al risal li maak b'aanumaq a'in re xnimankil injultikankil. At Jesus ralal Qaawa' Dios sa' qayang wangkatanakwan awikin yoxikat Jesus lakwatin naxkekajuan. Chikakyabasi lix nimax lokal li sacrament li kapabal. Jo'kan b'i', at Qaawa', laa'o nakajultika nakanimkei lix kamik ut lix waklijik chi walal nakakichichako li kwa li yu'am li seknaxki li kolb'a'ib' ut nakachixinaq xwakul chikanjelak ub'elakok. Chaku chasach kamat Qaawa' chake taxaq laa'o li nakusajonrikin lix jun xaaka lix kelawalal tomurkak tojunajiq xb'aan li Santil Musiq'aj. Chi jultiko kawe la iglesia li wank surbe choxa re naq sagraq reur rikin li rahok roxb'een li Papa Francisco roxb'een li Obispo Rodolfo ut roxb'een makuina Keilo re la tenamit. Chi jultiko kawe akwe li kakomon kamenakeb Eulalia Chun ut Federico K. Chun jo'akwi chixjunileb' li xeqaj Jesutke rikin roxb'eeninkil li xwaqlejikeb' wi'chik chikyokyo chakuleb' taxaq chirilb'al li xsaylaku sa' choxa. Chakuoxtana xaku choaten kata xakrena koxben li kalok na Santa María ixna li Dios li sumat ni kawa San José koxbeneb li apóstol koxbeneb li sant li xebabak chaku sa chichoch tot sa konk sa juni yuam ut junilik takalukon takanimarra lokal sa xkabala kualala li kakwa Jesucristo bichan cosa komunila. Xb'aan li Qaawa' Jesucrist, rikin a'an ut sa' xk'ab'a' a'an. Awe, at Nimajwal Dios Yuwa'b'ej, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej, chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, junqe kutan. Jo'kan, chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, jo'kan. Chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, jo'kan. Ex kuatzkuisin jo'kotzo li Qaawa' Jesucristo, kakecha kachor li katij. Qayuwa' wankat sa' choxa, usila tinamit sa' laq'ab'a'. Chichaq ala Nimajwal wankilal, chiruxtali nakaqwaq arin sa' ruchich'och' o sa' choxa. Choa kolak tashat ka kwa chirulin ka usu chaketa shak li tuk tuk ilu sa ka juam renak ten kamila korrikin la kusilal mahkechikto makob ucho kolek chakilal nak na koiveni ishtimal chalik le ka kwa Jesucristo. Aqueli. Jesucristo, la xakaxak reb la tzolom li tuktuukil usilal tikanab' eerik'in, lin tuktuukil usilal tink'e eere. Maak'e taxaq sa' aach'ool kamaak, chak'e b'an sa' aach'ool lix paab'ahom la Santil Iglees, ut jo' kakechaq chak'e taxaq qe naq toowanq sa' tuktuukil usilal ut sa' naru ch'oolejil, laa'at li yo'yookat ut wank wankil junelik, junqe junqe kutan. Chiwanq taxaq eerik'in lix tuktuukil usilal li Qaawa' Dios. Chek'e sa' li ch'ool cherib'il eerib'. Ex was wiitz'in, a'an a'in lix Karneer li Dios li naxsach lix maak sa' ruuchich'och' ut xaq reheb' li b'oqb'ileb' chi xtzekankil loq'laj wa a'in. At Qaawa', moko nk'ulub' ta Wam lix junxaqalil lix li Qaawa' Jesucristo, choxkam taxaq sa' li junelik yu'am. K'amb'il loq'onink, li Jesus tixk'e qe lix nimal ruxtaan, li jwal aajel ru choq' qe, re naq junelik tiikaq qach'ool sa' li qataqlankil, chikanawinq chirix lix nimal xrahom li Dios sa' xyanqeb' chixjunil li poyanam. Naqapaab' at qanimajwal Dios, naq wankat tz'aqal chi yo'yo sa' li Santil Sacrament re li altar, nakatqara chiru chixjunil k'a'aq re ru wank qe, ut naqaj tz'aqal aak'ulb'al sa' li qaam chiru li hoonal a'in. Ab'an sa' xk'ab'a' naq ink'a' nokoruhank chak'ulb'al jo' sacrament anaqwan, chatchal ta chi musiq'anb'il sa' xchamal qach'ool. Ut jo' taxaq naxatqak'ul rik'in laakik'el ut laajunxaqalil, naqak'e qib' sa' laawuq', naqajunaji qib' aawik'in, at Qaawa', moakanab' taxaq xnajtob'resinkil qib' aawik'in, jo'kan taxaq. Thank you. Tijoko. Chaketa ixkakwilale bixchol akpabanel chakuat kakwa. Ut chaketa akuixmetseu la kuxtan reba. Rena kunelika texke xchol chi tijok. Ut texkanjela akuiru li raokiba. Saxkavali kakwa Jesucrist. Eriginaktaxak li kakwa Dios. Li rosobtesi omnima cual Dios chukwabej kajolbek ut santil musikaj chikubek saeben. Saxkavali kakwa Jesucristo ajuke sa tok tok ilusilala.